大家好，我係阿交，歡迎收睇我嘅 channel。今日為大家開箱呢個最近到港嘅 Bowman Basketball Value Box。咁簡單同大家講下呢隻 Value Box 嘅配置啦。咁佢每盒有6 pack 6包卡，每包10張，total 60張。咁當然 Value Box 就冇保底有簽名嘅。咁呢一年嘅 Bowman Basketball 有咩值得玩呢？咁當然除咗今年25-26嘅球季嘅 NBA Rookie 啦 Cooper Flag、Conable、VJ Escom、Dylan Harper 等等啦，仲有嚟緊嘅矚目新星啦，好似 Debonsa、Peterson 同埋 Boozer 等等嘅卡都會喺入邊揾到嘅。咁除咗呢個簽名之外啦，咁呢個 Value Box 仲可以抽到好似 GPK 同埋 Animax 嘅 SSP 嘅。好，咁我哋就首先開第一盒你抽到啲乜嘢先？係啦，6包啦一共。如影片所示係有啲可惜嘅，佢唔係全部都係 Chrome 卡，咁但係都有一定比例嘅 Chrome 卡喺裏邊嘅。呢啲應該係今年新手 Kings 嘅新手 Valen Lamb 7-Ham，呢張應該係 Insert 啦。Cam Williams， 跟住 Tyler Hero 嘅 Com， 呢個唔好意思係啲 University 嘅新手，又唔係太識。好，第一包冇乜特別。好 Victor Wembanyama 嘅 Base。PG Jalen Johnson，好，呢張係 Anthony Edwards 嘅 All-NBA Shop 嘅 Insert， 都唔錯嘅，不過就係 Base。Fierce 嘅 Rookie Com， Jason Edwards Com， Kobe White JJJ 南美老波 Jason Wallace Howard 嘅 Rookie， 跟住呢個都係嚟緊呢年聽聞係 Top 4嘅 Rookie Wilson 嘅 Insert， 跟住 Kraken 嘅 Com， 然後有2張 Bowman U 嘅 Base 同埋1張 Com。Mikins Koulibaly Lively Kamara， 呢張都係 Rookie， 後邊一張Parallel Julius Randle， 呢隻係類似 Prism 嘅龍輪，佢但係呢隻佢應該係類似蛇皮，但係幾靚嘅呢隻 paddle。跟住 Jalen Williams 嘅 Com， 加蘭嘅 Base， 呢張馬田 Norman Powell、Damon Green、Brunson， 你有張
Rockstar Rookie 嘅 Ace Bailey by 雖然係 base 但係都唔錯。Anthony Black。好，就第一盒剩翻last一包。Herbert Jones， 有黃蜂 Rookie 嘅 base， 阿文湯姆森、Obi Toppin、Duran， 有一張蛇蜥蜴皮蛇皮嘅演術，蛇皮嘅 parallel，sorry， 跟住一張 Combs 嘅 Rookie， 然後 base 啦，呢張都係 Chrome 嘅 Bowman Use。好，咁第一盒就冇乜特別，第二盒睇下有冇咩特別卡可以開得出嚟先。Nolan Shawway、Harden、Wally、Tyson、Haliburton， 同一張係 Insert Jennings、Awaka、Dillingham 嘅 Com， 跟住 base 同埋一張 Com 嘅 base。LeBron 嘅 base， 然後 Rookie Ja Morant、Keyshawn George、Mobley， 有一張 die cut， 又係你啊 Ace Bailey， 又係你個 Rookie 嘅 Rookie of the Year Favorites 嘅die cut 演術，不過係 base， 然後 Saidi 嘅 Com， 第三包。Tatum、Austin Reeves、Alexa， Dibonsa 嘅演術 Talent Tracker base， 但係 OK， 至少叫做有張未來之星嘅演術。有 Embiid， 都係一張唔錯啊 Peterson 嘅 Rookie Com， 應該叫 First Bowman。如無意外咧，佢哋兩個都係今年嚟緊嘅頭三啦，咁我一定頭三嘅 pick。最後三包啦，好，RJ Barrett、Grady Wiggins、Jalen Green， 咩都試下。有張限號啊 ，Nikola Vucevic，
114/150嘅蛇皮定係叫做蜥蜴皮，但係一出嚟佢已經咬咗隻角，QC 真係有待改善。然後快艇嘅今年新手啦嘅 Chrome，小琴 MPJ Hero Desmond Wing Hugo Gonzalez Concanapo 嘅演術，可惜係 base 唔係 refactor。不過都好嘅，都算係始終今年最 top 嘅其中一個 rookie。Hong Kong Last Pack Kraken 有張紫色嘅，應該係 Parallel Anthony Back Iguodala LaVine Gray Powell 應該197/199，但係唔係 Chrome 啦，係 Base 紙卡嚟嘅啫。Parallel 嘅 Kyrie 嘅 Chrome 啦。好，兩盒就開完啦。好啦，就同大家 recap 一下呢兩箱 Rainbow Box 開到嘅嘢啦。首先有 Libonsa 嘅 insert， 但係 base 嘅 insert 啦。Chrome 一張 Peterson base 嘅 Chrome， 然後有張 Concanapo 嘅 insert Prospect Sports。之後有 Fujibi 嘅 Chrome Parallel 114/150，但係就直角炒咗開出嚟就咁啦。然後有 Julius Randle 啦，同埋呢個係 Kentucky 嘅新人 Johnson。然後有 East Basley 嘅Rookie of the Year Favorite 嘅 Die Cut Insert Base， 又係 Basley 嘅 Rockstar Rookie 嘅 Insert， Anthony Edwards 嘅 All-NBA Shop Insert， 然後就兩張 Bowman Use 嘅Parallel 同 insert 啦，一張197/199，但係就係紙卡，唔係 Chrome 卡。另外呢張 Wilson 嘅 VIP Chrome insert。好，今日就係咁多啦，多謝大家收睇，下次再見，拜拜。如果鍾意我嘅影片，請 subscribe、like、comment and share。下一條影片再見。